E manaomia le resitala uma o vailaau oona o lo o fia aumai i totonu o Samoa. E manaomia foi le i ai o se pepa faatagaina ai ona aumai oloa nei i vaega uma o lo o ofi mai ai oloa mai atunuu mamao, e pei o le malae vaalele i Faleolo, le uafu faava-o-Malo i Matautu, ma le falemeli. E mafai ona faaleaogaina pe taofia mai vailaau pe a e le o resitalaina. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai mai le Resitala o Vailaau i le numera 20924. Faale-natura, ia afai o le vaega o le vai, ia o lo o i ai uma faatasi lava i totonu o le o le o le siosiomaga lea i le togitogiga, le tatou faasao lea a le Malo o lo o faapena ona togitogiga. Ia e tusa ma le 558 eka o lo o faapena ona faaaogaina i le taimi nei mo le faafaileleina o tatou manupapalagi, ia aemaise lava i tatou manupapalagi povi, ia aemaise foi le mamoe le manu lea o le mamoe. Ia, ona sosoo mai lea o le tatou faatoaga lea i le Mafa, ia le tatou faatoaga lea i le Mafa, ia pe a ma le 320 ia eka le tele o le faatoaga lenei, ia o le tasi foi lea faatoaga tele lava a le Malo o lo o faapena ona faafaileleina ai foi tatou manupapalagi lea o le povi, se i tulou lava le faafofogaaga Samoa, ia aemaise o le tatou mamoe. Ia ona tatou oo mai loa lea i faatoaga like faatoaga nei i Vaea, faatoaga nei i Vaea o lo o faapena ona i ai le ofisa tutotonu a le vaega o le lafumanu e faatoai ai mea o talosaga ia aemaise o sau auaunaga i saumanu o lo o faapena ona moomia ni togafitiga, ia aemaise foi o se o ni fautuaga mai le matou vaega. Ia o i i Vaea o lo o faapena ona ona base ai le matou ofisa tutotonu. Ia, o i foi i Vaea o lo o faapena ona faafaileleina ai tatou nisi o tatou manupapalagi, o lea la e i ai ma tatou manu ia e faaaogaina ai le tatou poloketi o lo o faapena ona taua o le AI project. Ia, o lea ua maea ona faasauni le Matagaluega nei e i le tatou poloketi lenei, ua faapena ona o le tatou poloketi lea o le AI se i tulou le afioga, a faapea e faatinoina, ia e moomia lava le ready uma o tulaga nei o sikokia, aua o sikokia ma tatou pa e tuu ai tatou manu, ina ia faapena ona lelei mea uma a o le i oo atu i le tulaga e faatinoina ai le tatou poloketi lea i le vaiaso fou. Ua maea tapena le Matagaluega i vaega uma nei. Ia, pei o le tulaga lena, o se update atu lena i le tatou poloketi lea o le AI. Ia, o le isi tatou faatoaga o lo o i ai, o le faatoaga i Tanumalala. Faatoaga i Tanumalala e 50 eka lona tele. Ia, o lo o faapena ona tausia ai na o mamoe failafu. Ia, o le tele foi o nai tatou faatoaga o lo o faatoai mai talosaga i mamoe, ai ona o le filemu o le manu lenei, ma e aoga foi i le faatinoina o faatoaga i le e fai o le faatoaga talo, ia, aemaise foi o tatou mamoe o le i le tausiga. E pei o se isi fofo lea i tatou le vao i totonu o faatoaga talo, ia, o tatou mamoe nei, ia e toatele lava nai faatoaga o lo o faapena ona faamanuiaina foi i le tulaga lea i tatou lafu mamoe, e faapena ona faatoai atu latou talosaga. Ia, o lo o faapena foi ona i ai le isi matou auaunaga i itu tau lafumoā, ia aemaise foi o tatou lafupuaa. Ia, o vaega uma nei o lo o faapena ona tausia i lalo o le tatou faamalumaluga vaega faatoaga, ia i le vaega a le Matagaluega Faatoaga ma Faigafaiva. Malo, malo, faafetai. Ia, manaia o lea e faalogologo atu lava. Ia, o lo o taua lava le tulaga o le atinae e pei ona i ai a tatou manupapalagi, ia aemaise foi o tatou mamoe, lea ua saunoa foi ia le tufini ia Ruta, ia i le tatou faatoaga tele i nai togitogiga, ia, na i ai le 550+ eka le tele, ia tatou povi ma tatou mamoe, ia aemaise foi la le 320 eka i nai le Mafa, ia ma le tatou ofisa tutotonu i Vaea ma le 50 eka na i nai Tanumalala. Lona uiga, o la e tele lava la le avanoa ia e mafai ona faagasolo ai polokalame aemaise ia o le tatou vaega moomia ia vaega ia tau lafumanu pei ona i ai manupapalagi, ia e faapena foi ia tatou mamoe. O le a se taotoga o lo o taoto ai le sootaga a le tatou vaega tau lafumanu ma le tatou vaega foi faifaatoaga faapisinisi, le vaega a le commercial? Faafetai lava. Pei o le tatou vaega o lafumanu, o lo o faapena ona galulue, galulue faatasi ma le vaega o le tatou commercial lea. E i ai le isi auaunaga a le tatou poloketi lea o le Faletupe Lalolagi, o lo o faapena ona fesoasoani ma le malosi mai ai tatou commercial farmers i le tuuina mai lea, le supply ina mai lea o latou manupapalagi e faatau mai i le poloketi, e toe tufatufa atu e le poloketi i lakou beneficiaries i vaega ia e i lalo o le vaavaaiga a le vaega o le poloketi, ma faapena ona tusi talosaga i le poloketi. O lo o faamanuiaina la latou i le tulaga lea i manu o lo o faapena ona sapalai mai e commercial farmers nei e faatauina e le Malo ina ia mafai ona toe tufatufaina atu i nai faifaatoaga ia i tua o lo o apalai mai totonu o le tatou poloketi. E tele lava le sootaga o le vaega o le lafumanu ia aemaise foi o le tatou private sector ia ma nai vaega ia i tua. E le gata i le fesoasoani mai foi i le faatauina o manu, ia aemaise foi o nisi tulaga i le avatuina i tua o le auaunaga faalafumanu i nai isi o nai faifaatoaga subsistent, ia aemaise o nai faifaatoaga laiti. Malo, faafetai. Na e taua Ruta faamolemole i le amataga le tulaga i le taua ai se vaega faapea i le tulaga lelei o le aano o le manufasi. O le a se taotoga o lo o taoto ai le tatou vaega foi lea o le tatou taavale le ia aemaise ia aua e le pei lava o le vaega tau fautuaga pei lava lea ua move agai i o i Nuu. Ia, o le a se fautuaga ia o lo o taoto pea mo le tatou fai aufai lafumanu, aua e le na ma le laina lava o le tele lava o tatou ia ua tele lava i le mea foi lele o le tulou faalalo le manupapalagi aumai i le faalavelave. Ia, a o le tilotilo, e le gata i le tulaga i faalavelave, ia ae i ai foi latou e manao e fuaina le aano o le manu. O a ni vaega o lo o taoto ai ia vaega faamolemole? Faafetai Fono. Ia o le itu i le vaega tau manufasi, ia o se tala fiafia e faailoa atu i le mamalu o le tatou atunuu, ua maea ona pasia le isi tatou loli fasi fou e faapena ona fesoasoani i nai tagata i le fasiina lea o latou manu. Ia o le itu foi i le auaunaga a le matou vaega i le manufasi, ia e moomia lava le moomia lava le galulue faatasi o le faifaatoaga o lo o faapena ona fesootai mai i le matou vaega i le tulaga lea o le faalatalata mai o lana povi i autafa o le auala, ina ia mafai ona faafaigofie e le matou aufaigaluega ona faatino le galuega i le manu tau le manufasi. Ia, pei o se tala fiafia lea o la ua i ai le tatou, lea ua fesoasoani mai le Faletupe o le Lalolagi, ia ua toe fund mai le isi tatou loli fasi, atonu o le isi loa tatou loli lea o le a mafai ona tuuina atu i le motu tele i Salafai, aua o le mea lava e lelei mo Upolu, ia e lelei foi mo Savaii. Malo faafetai. Ia aua e peiseai o le mea lena aua e le tasi le tatou loli sa i muamua na o i inei. Ia ae manaia foi le faamoemoe ia ona o lea ua tatou vaai ia i le tele foi o vaega e manaomia ai foi e Salafai latou ia le auaunaga le tatou auaunaga lea ina ia faafaigofie. E sao, o lea ou te manatua e i ai le vaega lena ina ia mafai ona galulue faatasi, lea e pei ona saunoa ai Ruta i lenei taeao, ina ia mafai ona galulue faatasi le tatou aufaigaluega ma tatou le aufai lafumanu. Oe le tagata fai lafumanu, a e manao e faalalo ia lau manupapalagi, ia e i ai le agaga foi lea faapea e ave e fua i le faleoloa, o lona uiga, o lau matafaioi, faalatalata ane ia lau manu i le vaega e mafai ona tu ai le loli e faatino ai le galuega ia a le tatou loli lea fasi manu. Ia, ma e i ai foi lava le talitonuga, o le mea foi lele aua o mea ia sa tutupu muamua, e alu atu le loli, a la e faatoa alu e tuli mai lau manu. Ia ona fai mai lea o le tatou vaega lea o le livestock, e i ai le mea foi lele, ia e aumai le aano o le manu tulou ua fefeu. Ae manaia le vaega foi lele e latalata e te fealofani i lau manu, ia e faafaigofie ona faalalo, e aumai foi la, ia e talia gofie e tatou pisinisi ma i latou ia e faatau agai i ai ia le aano o le tatou manufasi. O a nisi vaega e fia agai i ai le saunoaga i lenei taeao, Ruta? Ia, mo le taimi nei ma le vaaiga mamao a le vaega o Lafumanu, ia, mo le lumanai lea, o le taumafai lea ia faatuputeleina le tatou atinae lafumanu, aua ua fai lava si moomia o tatou manu papalagi. E fua lava lea i tatou tusi talosaga o lo o tuuina mai, ua fai lava sina tele o tatou tusi talosaga. Ia, o le pei o se naunautaiga lena a le tatou Matagaluega, ina ia mafai ona faatuputeleina le aofaiga o manu i totonu o le e faafaileleina i totonu o le o tatou faatoaga a le Malo, ina ia faamalieina manaoga a nai tatou tagata fai lafumanu, ia aemaise lava i tatou manupapalagi nei o le povi, se i tulou. Malo, faafetai. O le isi vaega ia ou te iloa, ia ou te iloa foi lea toe umi ni nai mataupu ta te talatalanoa ai. O le isi vaega ina ua agai mai le poloketi le $1 miliona, a ou te iloa o le isi vaega lea, ia na mafai ona aapa loa le tele o nisi o aiga, faaaogaina loa le poloketi lea, ina ia mafai ona amata ai ia le tulaga i le atinae tau lafumanu. Fai na fai ai sau saunoaga i le vaega lea. O le poloketi lea o le $1 miliona, ua ou te iloa e fai si aoga i tatou faifaatoaga ia e talosaga i totonu o le fono faavae, aemaise lava i itu tau o meatotino e fia faaaogaina, faataitaiga o pa, o uaea pa povi, ia o tulaga lea. O lo faapena ona vaavaalua ai le poloketi miliona, ia aemaise foi o nisi o tatou faifaatoaga i tua o itumalo. Ia o le tele lava o le aoga o le poloketi miliona lenei, o lo faapena ona fausia ai ia pa e tuuina ai povi, se i tulou, manupapalagi, ia aemaise o mamoe. Ia pei o lona aoga lena o le poloketi, ia e faatino ai tulaga ia e le o gafatia e nai faifaatoaga le tau o tatou like e taugata tele o tatou o tau o tatou meafaigaluega e faatino ai le tosoina o tatou pa ina ia mafai ona tuu ai totonu tatou manupapalagi nei. Ae manaia tele tatou poloketi miliona nei i le itu lea o le faaleleia o le o pa, ia aemaise o le tulaga o le o tatou lafumanu. Malo, faafetai. Ia, lalafo atu ia pe i ai nai nisi vaega o totoe, ia, ma ta faasolo atu ai i le taualuga o le polokalame i lenei taeao. Ia, tai fono e talitonu ua leai se isi mataupu faapena ona totoe i le ta faatalatalanoaga. Ia, lau faafofoga Samoa, ia afai ua i ai se upu ua lapelapea i le faafofogaaga, ia e faamagalo le auauna, ia ae manuia tele fuafuaga, ia aemaise o tiute o lenei aso, faamanuia le Alii ia uma. Ia faafetai. Malo saunoa. Ia atonu o lea ua faafofoga le tatou atunuu, saunoaga manino a le Tofini ia Ruta, manaia nei vaega ia ua talatala mai i lenei taeao, faailo foi le tulaga o lo o taoto ai ia tulaga tau lafumanu ma atinae tau lafumanu e le gata ia i le tatou Malo, ia e faapena foi le faasafua atu i tua ia i latou le aufai lafumanu. Momoli atu le faafetai tele lava i lenei taeao e tusa ai o le tatou polokalame, ia aemaise foi o le faailo o ia vaega taua, ia ae i ai lava si fesili, le a foi le numera o le tatou telefoni faamolemole a Ruta po o e matau. O le numera o le tatou telefoni e mafai ona e faafesootai atu ai mo sau mataupu i le auaunaga tau lafumanu, ia o le 21052 po o le 26529, 21052 po o le 26529. Malo faafetai. Ia o lena, numera na, a faapea i te ua e le manino tele le ma talanoa i lenei taeao. O lena ua lafo atu e te oe ma tau atu ma faailoa atu e le Tufini ia Ruta le numera 21052 po o le 26529. Tatou numera na e te talatalanoa ai, ia ma faatalanoa ni vaega e ona e te fia manino ma malamalama atili ai, tusa ai foi o le auaunaga a le tatou vaega tau lafumanu. A o le tatou polokalame lena, i le faamoemoe o le a toe maua atu le isi ona faaopoopoga i le taimi lava foi faapenei, aso lua o le vaiaso fou. O le vaega lenei o laau toto a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o lo o feagai lea ma le mataitu.